Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada malam hari ini, kami, anak-anak santri Minhajul Abidin, akan mempersembahkan sebuah drama yang mengangkat judul Asal Usul Kerajaan Banjar. Para pemeran. Sebagai Raja Sukarama diperankan oleh Syairaji Angkina. Sebagai Pangeran Samudra diperankan oleh Samad. Sebagai Pangeran Mangkubumi diperankan oleh Fairuz Rehandi. Sebagai Pangeran Temenggung diperankan oleh Ahmad Banua Halang. Sebagai Pangeran Patih Masih diperankan oleh Arif Hadi. Sebagai Sultan Demak diperankan oleh Zaini Miawa. Sebagai Arya Trenggana diperankan oleh Sugian Nor. Sebagai Patih Balit diperankan oleh Rizky Bilui. Sebagai rakyat jelata diperankan oleh Muhammad, Fairuz, dan Samad. Sebagai pasukan Daha diperankan oleh Syairaji, Ridwan, dan Sirajuddin. Sebagai pasukan Kerajaan Banjar diperankan oleh Alfi, Arsyad, dan Fakhri. Inilah, sebentar lagi kita akan menyaksikan sebuah kisah yang mengangkat asal-usul Kerajaan Banjar. Selamat menyaksikan. Dikisahkan, pada zaman dahulu, di Kalimantan Selatan, ada tadapat sabuah kerajaan nang bangaran Daha. Karajaan Daha dipimpin oleh Maharaja Sukarama. Sawaktu masih mamimpin, Maharaja Sukarama maulah wasiat bahwa kaina cucunya, yaitu Pangeran Samudra, nang akan manggantiakan dirinya sabagai raja di Daha. Wahai rakyat-rakyatku, Kerajaan Daha, aku Raja Sukarama, dan ini penasihatku, Arya Trenggana. Ampun, Baginda. Ada apa, penasihat? Ulun lihat akhir-akhir ni pian ni kaya ada yang dipikirakan. Amun ulun handak tahu apa gerangan yang pian pikirakan. Aku bingung mamikirakan siapa jua yang kaina manjadi panggantiku di sini sebagai raja. Kanapa pian jadi handak digantiakan? Aku ni sudah tuha, kada mungkin aku tarus manarus manjadi raja di sini. Harus ada yang bisa manggantiakan aku. Amun kaitu, anak pian ai lagi raja ai. Hah? Kada mungkin anak-anakku menjadi raja. Aku kadada melihat jiwa pemimpin dari buhannya. Menurut pendapat ikam, kayapa penasihat? Amun menurut ulun, lebih baik cucu pian yang menjadi raja, yaitu Pangeran Samudra. Cucuku. Dasar bujuran. Lamunnya damintu, damini jua kiauakan kadua anakku supaya menghadap ke hadapanku. Baik. Ada yang handak kupandirakan. Baik, hamba laksanakan. Hei Temenggung, ikam tahulah, abah kita Sukarama itu sudah bamula tuha. Berarti kada lawas lagi abah kita tu mati, kada lagi menjabat di karajaan ini. Otomatis amun kada menjabat, pasti ada panggantinya. Amun kada ikam, aku. Nyata aku udahan manjadi raja. Nya napang? Awakku ni han masih muda, gagah, berani, tampan ha pulang. Kada kaya ikam, udah randah, kurus, kada beputungan ikam jadi raja. Wani banar ai marimihakan aku di sini ai. Ih, napa gerang? Aku ni biar awak kurus, halus, tapi tahan pidakan. Oh, kaitu ah. Nah, kam amun kada kuat jua jadi raja, kada kawa manu rakyat ikam. Pangeran. Ya. Buhan pian dikiau raja untuk menghadap sakarang jua. Di mana? Di aula kerajaan. Baiklah. Silakan. Ampun, Bunda. Silahkan duduk, penasihat. Wahai anak-anakku, maksud tujuan Abah mangumpulakan buhan ikam di sini, aku handak manyampaiakan bahwasanya aku ni sudah tuha, kada mungkin aku tarus-manarus manjadi raja di sini. Jadi, kita harus mempersiapkan siapa kaina yang menjadi raja di sini, memimpin seluruh rakyat-rakyatku. Tapi kada mungkin buhan ikam. Maaf, Bah. Amun salain kami yang menggantiakan, siapa lagi yang berhak? Ya kalo, Temenggung? Bujur, Bah ai. Amun kada kami, siapa lagi? Kan kami ni pawaris yang sah di Karajaan Daha ini. Ih, dasar bujuran. Buhan ikam pawaris sah karajaan di sini. Tapi aku kada malihat jiwa pamimpin buhan ikam. Aku sudah sepakat lawan penasihat bahwasanya cucukulah yang kaina menggantiakan aku sebagai raja di sini, Pangeran Samudra. Jadi, tugas buhan ikam manulungi inya dalam mamimpin seluruh rakyat-rakyatku yang ada di sini. Mangarti buhan ikam? Mangarti, Bah ai. Mangarti, Bah ai. Silahkan buhan ikam babulik. Penasihat, antar. Baik, Baginda. Ketika Maharaja Sukarama sudah wafat, Malah Pangeran Mangkubumi nang maambil alih kakuasaan di Daha. Kakuasaan Pangeran Mangkubumi kada batahan lawas. Lalu Pangeran Tamanggung maambil alih kakuasaan di Daha. Wahai kakanda. Ada apa? Kanapa selama ikam ni manjabat manjadi raja, rakyat banyak banar kamiskinan lawan kalaparan? Ikam jangan protes di karajaanku sini. Kanapa? Karena barataan karajaanku sini adalah milikku, lain amun ikam. Aku ni anak Sukarama jua. Jadi aku pantas protes di sini. Bujur ikam anak Abah Sukarama. Aku gin anak Abah Sukarama jua. Tapi yang jadi raja ada di tanganku, lain di tangan ikam. Muar banar ikam nih. Pangawal, tangkap buhannya. Aku handak maingatakan pandiran kam bahari. Apa pandiran kau itu? Biar aku halus, tapi tahan pidakan. Aku dasar tahan pidakan. Damini handak kubuktiakan, kawa haja. Ikam jangan banyak pandir. Langsung haja hadapi aku. Nyaman kita tahu siapa yang pantas menjadi raja di kerajaan ini. Langsung haja nah. Kemana minta lincai ya? Maaf, Kakanda. Aku minta maaf. Ikam jangan macam-macam di karajaanku sini. Mun kada handak kulincai. Dasar mambari muar banar nang kaya itu. Bawa bulik parang ikam nah. Maaf aku, Kanda. Lakasi bulik. Dasar pengkhianat. Sekarang aku yang pantas menjadi raja. Pengawal, bawa jasadnya ke tengah hutan, lalu bakar. Setelah Pangeran Tamanggung berkuasa, keadaan rakyat semakin kacau, maakibatakan banyak rakyat Daha hidup dalam kamiskinan dan kalaparan. Aduh. Buhannya. Buhan kam nih marasa lah. Hidup kita makin lawas makin malarat haja. Ih, marasa ya kok. Han, jaku te. Babaya mati Sukarama tu te. Makin sakit hidup. Dasar bujuran Mangkubumi ni te naik. Aku manggumba hibak hampanya haja. Lain Mangkubumi, sanak ai. Siapa ha? Tumenggung wahini jadi raja. Mangkubumi kemana? Mangkubumi mati. Mbah pang, Pangeran Samudra kemana jua? Pangeran Samudranya di Banjar. Jadi raja di situ. Nah, kada tahu leh. Kabarnya. Lagi. Mapanya di situ? Jadi raja. Eh, iya leh. Kayapanya di situ? Aman, damai. Damai banar. Ikam bagumba tadi kada hampanya aja ya? Iya, miang kam nah. Kira-kira hampanya tabuat ke telinga ikam. Bisa aja pang nah. Kada kaya di situ. Di situ makmur karajaannya. Oh, nyaman banar di situ ah. Rame gue. Nah, nah, ini nih penasihat. Nah, ada penasihat itu, Bapak, ada penasihat. Kita datangi nah. Kita datangi. Eh, penasihat. Eh, penasihat. Kada, kada. Ampun. Ampun, ampun, ampun. Biarakan, buhannya ini hanya rakyat biasa. Ampun, Baginda. Ampun, penasihat. Ampun, penasihat. Tuan. Berdiri. Kami handak minta bantuan berupa makanan. Kami ini sudah lawas banar sudah kalaparan. Lawan jua dilanda dengan kamiskinan. Kami handak minta bantuan lawan pian. Tanang haja buhan ikam. Kaina aku sampaiakan keluhan buhan ikam ni kepada raja. Terima kasih. Terima kasih. Penasihat. Amun kaya itu aku melanjutakan perjalanan nah. Oke. Ampun, Baginda. Ada apa? Ulun tadi mendangar kaluhan rakyat, bahwasanya rakyat ni kalaparan dan kamiskinan di mana-mana. Aku wahini kada peduli lagi lawan rakyat. Yang penting wilayahku luas, hartaku banyak, lawan jua aku handak batakun lawan ikam. Apa, Baginda? Dasar bujurah Pangeran Samudra hudah diangkat menjadi raja di Kerajaan Banjar? Dasar bujuran, Pangeran Samudra telah diangkat jadi raja di Kerajaan Banjar. Lawas sasudahnya diangkat? Lawas sudah, babulan-bulan sudah sidin diangkat. Kayapa lawan pamarintahannya, rakyatnya imbah dipimpin Pangeran Samudra? Pamarintahannya luar biasa dan rakyatnya makmur. Ah, kada kawa dibiarakan nang ini nah. Amun kaitu, siapakan pasukan untuk kita manyarang Karajaan Banjar. Baik, Baginda. Berapa pasukan yang Baginda perlukan? Seluruh di karajaan ini. Baik, hamba siapkan. Salagi Karajaan Daha manyiapakan pasukannya sagan manyarang Karajaan Banjar, Telek Sandi mahabarakan kapada Pangeran Samudra bahwa Karajaan Daha pacang manyarang ka Karajaan Banjar. Ampun, Pangeran. Ulun mambawa habar bahwasanya dalam bulan-bulan ini Karajaan Daha handak manyarang Karajaan Banjar. Apa teh? Karajaan Banjar handak manyarang karajaan kita? Inggih, bujuran, Raja. Kiawakan petinggi-petinggi kerajaan ke sini. Baik. Ampun, Raja. Para petinggi kerajaan sudah datang. Silakan menempati masing-masing. Maksudku mangumpulakan buhan ikam di sini, aku handak madahakan kerajaan kita handak disarang oleh kerajaan Daha. Panglima Balitung, siapa maatasi di bagian darat? Ampun, Baginda. Di bagian darat, ulun maatasinya. Berapa jumlah pasukannya? Jumlah pasukan kita di bagian darat sekitar 500 ikung. Pangeran Muning. Ampun, Baginda. Berapa jumlah pasukan ikam? Jumlah pasukan ulun sekitar 100 ikung, Baginda. Kaya apa kasiapannya? Mereka siap tarus batampur, jalas badangsar dada. Patih Balit? Iya, Baginda. Malihat pasukan kaya kita kaya ini, kawalah kita mahadapi kerajaan Daha? Menurut saya, pasti kawa. Kita pasti menang. Kita hadangi haja buhannya itu. Kita lawan, kita habisi, kita lincai. Hadang hulu. Aku kada akur lawan pandapat ikam. Maaf, Pangeran Samudra. Lebih baik kita minta bantuan haja ka Karajaan Damak. Karena menurut ulun, pasukan kita masih terlalu sedikit untuk melawan buhannya itu. Kayapa, akur? Kayapa, Pangeran Belitung? Maaf, Baginda. Ulun setuju dengan pendapat Patih Masih. Pangeran Muning. Maaf, Baginda. Lamunnya Panglima Balitung satuju, ulun satuju jua. Lamun kaya itu, Patih Balit. Baik, Baginda. Ikam kuutus ka Demak maantar surat kanu Raja Demak. Padahal napa haja persyaratannya akan kita penuhi, asal inya hakun manulungi kita di sini. Baik, akan saya laksanakan dengan sebaik-baiknya. Saya mohon permisi. Para panglima, silakan menyiapkan pasukan. Inggih, Baginda. Patih Masih. Kita mengatur siasat di sini. Siap. Kada lawas, sampailah Patih Balit ka Karajaan Demak di Jawa untuk maantar surat dari Pangeran Samudra kepada Sultan Demak, yaitu Sultan Trenggono. Ampun maaf, Sultan. Saya ini adalah utusan dari Kerajaan Banjar. Mau apa kau ke sini? Saya mengirimkan sepucuk surat dari Pangeran Samudra. Baiklah, sampaikan kepada Pangeran Samudra bahwa permintaan pasukan bala bantuan akan saya kirim secepatnya. Tetapi dengan satu syarat, raja dan rakyatnya bersedia untuk memeluk agama Islam sebagaimana sultan dan rakyat Demak di sini. Apa pun syaratnya akan kami penuhi, asalkan pasukan Demak membantu Kerajaan Banjar melawan pasukan Daha. Baiklah. Pengawal, siapkan pasukan untuk membantu Kerajaan Banjar. Siap. Berapa pasukan yang pian perlukan, Baginda? Sekitar 1000 pasukan. Siap, kami laksanakan, Baginda. Baiklah, kalau begitu, saya mohon permisi. Sasudah pasukan Damak bagabung ka Karajaan Banjar, Pertempuran pun terjadi dengan sangat hebatnya, nang maakibatakan kakalahan Karajaan Daha. Kita jangan kalah. Kita jangan kalah jua lawan buhannya tuh. Kita amun bulik dicarii, amun kada bulik disariki. Buhannya baparang jua kaya kita, Yat. Sarung wanyi dituuk wayah harang. Makan pintol sambil manapai. Jangankan bawasi baparang, bapistol gin kuhantai. Harat banar ai. Jalan-jalan ka Pasar Kapuh, malihat binian lagi mamanah. Ikam pander jangan talalu angkuh, kalu kapala gugur ka tanah. Cakah banar ai. Prajurit, hadapi buhannya. Ikam maju. Ayo, amun kaya itu. Kami mengaku kalah. Silakan bunuh aku. Bangun, Paman. Kada mungkin ulun membunuh pian. Pian paman kandung ulun saurang. Amun kaya itu, kerajaan ini kukambaliakan wan ikam. Karena ikam pewaris yang sah di kerajaan Daha ini. Ini tanda pembuktianku. Bangun, Paman. Untung am pian sudah sadar. Ulun mohon, Paman ai, pian tetap tinggal di sini. Ulun kada kawa memimpin kerajaan ini mun kadada pian. Ayo ha, mun kaya itu. Hidup Pangeran Samudra! Hidup Pangeran Samudra! Hidup Pangeran Samudra! Raja Daha pun sadar dan manyarahakan Karajaan Daha lawan Pangeran Samudra sabagai pewaris sah tahta Kerajaan Daha. Dan dengan Islamnya Pangeran Samudra, maka inya beganti ngaran menjadi Sultan Suriansyah. Demikianlah penampilan drama dari anak-anak Pondok Pesantren Minhajul Abidin. Semoga kalian semua dapat mengambil hikmahnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.